Nyob zoo nawb, nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ib tsoom phooj ywg, caum caum wb ob niam ntxhais mus de zaub na. Neb tos nam mus ne, wb mus puag pem teb tom tsev ob leeg mus de zaub na, mus de zaub. Mus de zaub seb puas muaj zaub na. Ub, nplej tuag tuag li sub os. Tshav kub kub thiab na tsoom phooj ywg. Tshav kub kub ces nplej tuag tuag li na. Qhov nplej ces cov nplej ces tseem me ais li no na, tseem me me ais li no. Tuaj txog pem cov pob kws lawm na, pob kws me me me, pob kws tsis zoo. Neb, koj mus dab tsi os? Koj de zaub dab tsi? Es cov ko koj de ua dab tsi? De npua noj. Muab. Pob kws tsis zoo li na tsoom phooj ywg na. Pob kws ces daj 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 li no. Cov pob kws no nyuj twb muab noj ib lwm tag thoob plaws lawm, mam li hlav tuaj xwb ces nws tsis zoo nkauj lawm na. Tej tsob ces nws tias tsawm hauv lawm, nws fab fab kawg li no thiab na. Tuaj mas nws fab fab li no, tau ntau ntau li no thiab na. Fab kawg os. Cog ntxov ces thiaj zoo, yog cov no cog lig lig cuag na, tsis tshav ntsig los nag no ces tshav tshav ntuj ces cog lig lig, pob kws thiaj tsis zoo na. Fab kawg nkaus li. Cov no ces yog cov ob peb hnub ib cog, kuv auv me nyuam cog cog thaij thaij rau nej sawv daws saib na. Nws tsis zoo kiag los nws zoo li no, pob pob zeb li nej pom no thiab. Av toj pob xwb ces nws tsis zoo hlo na. Ces nws ua yoog ua yaim no, nyuj tseem muab noj ib lwm lawm thiab ces nws tsis zoo kiag hlo na. Zoo ua yoog ua yaim li no xwb os. Puag tom qhov pob pob zeb tom no ces nws ib nws zoo zog, zoo zog me quav tab mas tsawg tsawg xwb tsis muaj ntau na. Ob hnub no zaub taub hlav zog lawm ne. Ob tsob nkoos ces twb tsis hlav tsis tau li na. Ces cog, ub, kab pob sua no noj tau. Ces cog do, cov no ces yog cov do Hmoob. Do Hmoob ib txwm cog cog pem tej hav teb, muab teb tseem cog rau tej pob xyoob no tab mas nyuam qhuav cog xwb zoo thab niam zoo li na, zoo ua yoog ua yaim li no xwb. Ntsis taub os, zaub taub na. Cog tau ob peb nyuag tsob no xwb ces nws twb de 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 twb hlav tsis tau na. Hlav ua yoog ua yaim li no xwb. Pob kws, ha, zaub npua mas koj twb tsis muaj ne. Txog pem teb na, kuv cov qos na, kuv cov qos ob peb hnub kuv cog cog no na. Ob hnub no zoo ua yoog ua yaim li no xwb. Cov qos no cog lig lig kawg na, cog lig lig ces nws thab niam zoo li os, nws zoo yooj yim li no xwb na. Tej tsob tej tsob me me li no xwb. Mus saib puas muaj zaub na. Tsis muaj zaub na. Zaub no, zaub tsis zoo nkauj li os. Nab tsis de tej tub ko ne. Tej tsob tsis tau txhawv, nws nyob niag thiaj li de ne. De ces de cov txhawv zog ib hub. Tej tsob ko tsis de. Zaub mos mos thiab na, tab sis tsis yog zaub Hmoob na, cov no yog zaub Suav xwb ces. Tej tsev zaub xyaw xyaw qos ua yoog ua yam li no na, mas zaub thaj zoo li na. Ces zaub no ces tsis yog zaub ntsuab Hmoob, zaub Suav xwb. Yog zaub Hmoob no ces nws loj zog, zaub Suav xwb ces me me no xwb na. Taum thiab zaub sib xyaw daws na. Cov taum no ces yog cov ob peb hnub i wb ob niam ntxhais tuaj rau nrig wb thaij thaij rau nej saib na. Fab fab kawg na. Fab fab tab sis txhob ntxhab ces wb tsis muab nthua. Nthua ces yuav raug cov hlab taum ces wb cia thab nthua ces dob dob ho ntsis xwb. Twb txi txi li no ntawm na. Txi txi li no ntawm na. Ob peb tsob xwb os tab sis yeej txaus noj lawm na. Nws txi txi li no na. Nws txi txi dawb vog li no. Txi txi dawb vog li nej pom no na. Txi txi dawb vog li no. Txi zoo nkauj kawg li na tsoom phooj ywg na. Tsev zaub xyaw xyaw qos xyaw sib xyaw daws li no na. Sis zaub twb laus laus lawm os. Zaub laus laus lawm es de coj mus ua zaub qaub noj xwb na. Rau tej tsob taum li no thiab na. Muaj ob peb tsob zaub zoo zoo no na. Ob peb tsob zaub zoo zoo li no. Tab sis nws twb tsa tsa ntsug li no lawm na. Yuav muab lov es coj mus ua zaub qaub noj. Qhov no ces cog cog qhiav na, cog qhiav thiab zaub sib xyaw daws li no, tab sis qhiav thaj zoo li na. Av phem phem ces qhiav tsis zoo li ces cog pob ntxov los tav no ces fab fab muab nthua nthua tag ces nyuam qhuav zoo li no xwb na. Ntshe rov qab cog tau noob xwb na tsoom phooj ywg na. Wb de tau ib pheej kawm zaub li no lawm na. De ib pheej kawm zaub li no ces kuv tseem yuav mus de taum na. De taum tso mam mus tsev na. De taum, taum kuj txi txi thiab. Tsis zoo, ob hnub tsis zoo kiag hlo. Xav tias tes puas tau noj no na, tab ob hnub no kuj txi txi zoo noj lawm thiab na. Cov taum no mas loj sai kawg os. Hnub hmo kuv nyuam qhuav tuaj tseem me me aiv na, tab no ces twb zoo zoo de lawm na. Twb zoo zoo de lawm tab. Tej qhov no ces nws cia li, nws cia tsis tau nreeg, tsis zoo ces nws cia tsis tau nreeg ces nws txi qis qis hauv av xwb. Ntev kawg nkaus na. Zoo nkauj kawg na. Tom no ces yus tsis muaj, yus pom luag tej muaj ces yus tsis muaj nyiaj yuav ces zoo nkaus qab qab cuag li na. Tab mas yog yus muaj ces yus noj tsis luaj twg os tsoom phooj ywg. Nws kuj txi txiv zoo zoo nkauj li no na. Txiv zoo nkauj kawg na. Txiv ntev li no, nws pw dawb vog li no na. Wb de laib zaub de laib taum lawm ces wb yuav mus tsev lawm na tsoom phooj ywg na. Caum caum wb mus na. Me nyuam ntxhais me nyuam poj ntxoog kawm dib kheej na. Dib tsis txi li ces de ob lub me me rau me nyuam poj ntxoog kawm kawm xwb. Es ib kawg zaub npua rau npua noj thiab na. Noj tau tsis qab kiag sub ne. Qab tsis qab? Koj cov plaub hau koj. Mus lauj. Mus tsev lawm. Tig tau zaub lawm ces mus tsev lawm na. Koj zoo koj ntog na os. Ntxhais ev ib qho zaub npua rau npua noj no na. Peb mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na.